Merhabalar, yeni bir videoda sizlerle birlikteyiz. 20 Ekim 2021 çeltik harmanına başladık. Aslında 15-20 gün önce biz biçime başlamıştık, fakat geçtiğimiz hafta yağışlı bir hava tabakası hakimdi. Bundan dolayı da biçime ara verdik. Bu hava tabakası geçtikten sonra biçer döverimiz tekrar biçime başladı ve biz de kurutmada biçilen malları kurutuyoruz. Bu sezonda ve ilerleyen dönemlerde yeni bir video serisi başlatmaya karar verdik, vlog şeklinde. Yaptığımız işleri size editlemeden sunmak istiyoruz. Bu da bu serimizin ilk videosu olacak. İyi seyirler diliyorum. Şimdi bakalım tanenin rutubeti kaç? Abi bak, bir de şuna basacağım. Buna bastın değil mi? Bir de sonra buna basıyorsun. Tamam, şimdi dök. Saat olmakalı 24 ile girdi. Kömüre bakayım arkadaşlar. Şu anlık var. Bir saat sonra falan şey yaparım, koyarız. Şunu iteyim azıcık ya. Cemil geliyor ya. Al bakalım. Tamam. 21 dekar, 21,5 ton. Kamera bir de değil mi? Evet, kamera. Mal orada. Şimdi biraz itelim. Evet, inşallah çalışacağız. Niye böyle yaptı ya?
gelecekleri için dağılacak. Şu şekilde. Hava da gerçekten açtı, çok güzel. Ama geçtiğimiz hafta dediğim gibi yağmurluydu. Bu şekilde burada şu an Kuruyanmalı takipteyiz arkadaşlar. Dediğim gibi değişik şekilde vlog şeklinde videoların devamı gelecek.